Governu hasa'e bandeira Portugal iha semitériu Santa Cruz durante komemorasaun trajédia masakre Santa Cruz ba dala 34. Iha selebrasaun trajédia masakre Santa Cruz ba dala 34, no mós Loron Juventude ba dala 20, kuarta ne'e, komisaun organizadora ne'ebé kompostu husi Juventude 12 de Novembro, no mós governu liuhusi Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, hasa'e mós bandeira Repúblika Portugal, hamutuk ho bandeira lima seluk, inklui bandeira RDTL. Iha diskursu, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, hasa'e bandeira Portugal tanba iha momentu ne'ebá Timor-Leste mós ezije ba Organizasaun Nasoins Unidas ka ONU no Portugal atu hamriik hodi defende direitu Timor-Leste nian ba ukun rasik an. Hatuur hela iha sorin ne'ebá, labarik feto rua iha ne'ebá dehan ne'e, tanbasá mak bandeira Portugal nian iha ne'e? Ida fali husi kotuk mai dehan, avó Nana, tanbasá mak bandeira Fretilin, bandeira ida sorin ne'e saida? Ha'u dehan UDT. Oh, ne'e ka. Joven sira ne'ebé mai halo manifestasaun husi Motael to'o iha ne'e, sira ezije ba mundu, ba ONU, katak tuir direitu internasionál ita sei iha kolónia, iha deskolonizasaun nia prosesu iha portugés nia okos. Tanba ne'e mak ezije mós ba Portugal atu hamriik hodi defende ita-nia direitu ne'e. Tuir observasaun GMN, bandeira ne'ebé mak komisaun hasa'e iha semitériu Santa Cruz hamutuk neen, hanesan bandeira FALINTIL, FRETILIN, UDT, USGTIL, no mós bandeira nasionál Timor-Leste nian, no bandeira Repúblika Portugal. Agostinho da Costa, Adérito Ximenes, GMN.